Mon enfant, je vois ton cœur, même dans les endroits où vous essayez de vous cacher, même lorsque ta voix est silencieuse, ton âme me parle. Je connais le poids que tu portes, les choix que tu as faits, les moments dont tu n'es pas fier. Et pourtant, je t'appelle mien. Vous errez en pensant que vous devez tout réparer avant de revenir. Mais je n'ai jamais demandé ta perfection. J'ai demandé ton cœur. Ne sais-tu pas que je peux prendre même tes pires moments et les intégrer dans quelque chose de beau? Il n'y a aucune honte que ma miséricorde ne puisse couvrir. Aucune tâche que mon sang ne puisse nettoyer. Oui, je t'ai vu dériver. Je vous ai vu suivre des voies qui promettaient la liberté, mais vous laissaient enchaîner. J'ai entendu les mensonges auxquels vous avez cru. Que tu es allé trop loin, que ta valeur a diminué, que je t'ai abandonné. Rien de tout cela n'est vrai. Je n'ai jamais cessé de t'aimer. Mais mon enfant, je parlerai aussi clairement. Les blessures du péché. Cela se sépare. Cela mène à la ruine, non pas parce que je suis cruel, mais parce que je suis saint. Je corrige non pas pour punir, mais pour protéger. Je discipline parce que j'aime. Quel genre de père regarderait son enfant marcher vers le danger sans rien dire? Alors écoute-moi maintenant. Revenir, pas demain, pas plus tard. Maintenant. Plus vous attendez, plus les cicatrices sont profondes. Plus vous ignorez la conviction, plus votre cœur s'adoucit jusqu'à ce que la vérité ne vous remue plus. Ne laissez pas cela arriver. Je vous appelle pendant qu'il est encore temps, pendant que ton cœur m'entend encore. La repentance n'est pas une honte, c'est la liberté. L'humilité n'est pas une faiblesse, c'est la sagesse. Je te veux entier, sans faire semblant. Je veux que tu sois libre, et non que tu survives derrière un masque de force. Laissez ma vérité vous confronter et vous guérir. Vous avez excusé certains comportements, justifié des schémas qui vous blessaient, toléré des choses qui empoisonnent votre paix. Arrêtez de qualifier de « normal » ce qui est cassé. Arrêtez de qualifier ce qui est pécheur de inoffensif. Vous n'êtes pas fait pour vivre à moitié éveillé, à moitié vivant. Vous avez été fait pour marcher dans la lumière, pleinement, joyeusement, éternellement. Venez et soyez purifiés. Avouez les fardeaux que vous avez portés en secret. Dites-moi les choses dont vous craignez qu'elles incitent les autres à se détourner de vous. Je ne me détournerai pas. J'ai déjà tout vu, et pourtant j'étends mes bras. Mon pardon est plus profond que ton échec. Ma grâce est plus grande que ta culpabilité. Ne confondez pas confort et paix. Ce qui semble facile n'est pas toujours ce qui est bien. Et parfois, le chemin vers la guérison est douloureux. Mais je le promets, je marche à chaque pas avec toi. Je ne vous laisserai pas découvrir cela seul. Laissez-moi renouveler votre esprit. Laissez-moi vous remplir de vérité jusqu'à ce que les mensonges perdent leur pouvoir. Laissez-moi vous apprendre à aimer à nouveau ce qui est pur. Laissez-moi restaurer votre appétit pour la justice, ta faim de sainteté, votre joie en ma présence. Arrêtez de vous contenter de la version mondiale de l'amour. Il flatte, mais ne peut pas sauver. Cela excite, mais ne peut pas satisfaire. Mon amour est éternel. Il vous retient lorsque vous êtes faible, vous corrige lorsque vous avez tort, vous soulève lorsque vous tombez et ne vous lâche jamais. Vous n'avez pas été fait pour vivre dans la peur, dans la culpabilité, dans des cycles de défaite. J'ai trouvé un moyen de m'échapper. C'est étroit, oui, mais c'est sûr. Suis-moi, laissez-moi diriger. Vous n'êtes pas obligé de connaître chaque étape, il vous suffit de dire oui. Dites oui pour recommencer. Dites oui à laisser derrière vous ce qui ne sert plus votre âme. Dites oui à la vérité, même si elle est blessante. Dites oui à la croissance, même lorsqu'elle s'étend. Dites oui à la grâce, même si vous ne vous sentez pas méritant. Je ne demande pas votre performance. Je demande votre reddition. Je ne vous demande pas de faire vos preuves. Je vous demande de me faire confiance. La croix suffisait. Votre dette est payée. La porte est ouverte. Rentrez à la maison. Laissez-moi vous apprendre à vivre à nouveau avec joie. Laissez-moi vous montrer comment le pardon libère les blessures les plus profondes. Laissez-moi vous oindre d'une paix qui survivra à la tempête. Laissez-moi marcher avec vous, jour après jour, pas à pas, descendre à la beauté. Il n'y a pas de plus grande liberté que l'obéissance.
Il n'y a pas de plus grande guérison que la repentance. Il n'y a pas de plus grand amour que le mien. Vous n'êtes pas au-delà de la rédemption. Vous n'êtes pas trop brisé pour être utilisé. Vous n'êtes pas oublié, ni rejeté, ni seul. Vous êtes aimé, vous êtes vu, vous êtes recherché, vous êtes appelé. Et tu es à moi. Revenir. Restez proche. Je ne te laisserai jamais partir. Je ne me lasse pas d'appeler ton nom. Même si vous ne répondez pas, je le dis doucement sur votre âme. Même lorsque vos pas s'éloignent de moi, je marche à vos côtés dans une miséricorde tranquille, attendant que vous leviez les yeux. Je ne t'ai jamais abandonné, ni dans ton errance, ni dans ta rébellion, ni même dans le silence que tu pensais m'éloigner. Enfant, j'étais là quand les larmes ont trempé votre oreiller et que personne ne l'a remarqué, lorsque vos prières sont restées sans réponse et que votre espoir a commencé à s'effilocher, quand la culpabilité murmurait que tu étais allé trop loin. Pourtant, je suis resté. Pourtant, j'ai regardé. Pourtant, j'ai attendu. Vous demandez, pourquoi resterais-tu alors que je continuais à courir? Parce que je suis ton père. Parce que j'ai formé ton cœur de mes propres mains. Parce que l'amour réel ne disparaît pas lorsque les choses deviennent difficiles. Parce que mon alliance avec toi n'est pas fragile. Il a été scellé dans le sang et ne peut être brisé par un échec humain. Écoutez-moi maintenant. Il n'est pas trop tard. Vous n'êtes pas disqualifié. Vous n'êtes pas abandonné. Vous n'êtes pas ce qu'ils prétendent être. Vous n'êtes pas ce que dit la honte. Vous n'êtes pas ce que crie le regret. Tu es à moi. Que les voix de condamnation soient réduites au silence par ma vérité. Je ne vous condamne pas. Je te corrige. Je ne vous fais pas honte. Je te façonne. Et quand je vous discipline, ce n'est pas pour faire du mal, c'est pour guérir. Vos blessures sont peut-être profondes, mais mon amour est plus profond. Vos chaînes peuvent sembler lourdes, mais ma liberté est plus forte. Vous n'avez pas besoin de vous nettoyer avant de venir. Venez en désordre, venez fatigué, venez confus, venez effrayé, viens, je vais te laver, je vais t'habiller. Je prononcerai de nouveaux noms à votre sujet, bien-aimé, racheté, distingué, choisi, pardonné, oui, pardonné. Le pardon n'est pas quelque chose que je rationne. Je ne fais pas de compte, j'attends que tu souffres suffisamment pour te pardonner. Je pardonne complètement, je pardonne volontiers. Mon fils a déjà porté ta honte pour que tu n'aies plus jamais à la porter. Arrêtez de récupérer ce que j'ai déjà supprimé. Arrêtez de vivre comme un prisonnier quand la porte est grande ouverte. J'ai tellement plus pour toi, plus de paix que vous n'en avez jamais connue, plus de joie que ce monde ne pourrait jamais offrir, plus de but que le chemin que vous avez parcouru. Il y a plus de guérison que vous ne le pensez possible. Mais il faut lâcher prise. Lâchez l'amertume qui s'accroche à vos souvenirs. Abandonnez la fierté qui vous tient à distance. Abandonnez l'autonomie qui vous fait défaut à chaque fois. Abandonnez tout mensonge qui dit « tu n'es pas assez ». Parce qu'en moi, tu es plus que suffisant. Vous êtes pleinement connu et toujours pleinement aimé. Il est temps de revenir. Pas seulement dans le comportement, mais dans le cœur. Pas seulement en parole, mais en volonté. Pas seulement pour une saison, mais pour l'éternité. Ce monde vous offrira de nombreux substituts. Des plaisirs éphémères qui disparaissent avec le matin. Des voix qui vous applaudissent tout en vous conduisant vers la ruine. Des contrefaçons qui imitent la lumière, mais ne conduisent qu'à des ombres plus profondes. Je vous propose le vrai. Un amour qui ne trahit pas. Une paix qui n'est pas circonstancielle. Une grâce qui atteint plus bas que votre moment le plus bas. J'espère que cela reste même la nuit. Vous êtes fait pour cette connexion, pour ma présence, pour que ma voix soit votre guide, pour que ma parole soit votre fondement. Pour que mon esprit soit votre source de force. Enfant, je vois l'épuisement dans ton âme. Vous avez porté des fardeaux que je ne vous ai jamais demandé de porter. Vous avez cru à des mensonges que je n'ai jamais prononcés. Vous avez essayé de gagner l'amour que j'ai déjà donné. Laissez-moi restaurer ce qui a été brisé. Laissez-moi insuffler la vie à ce que vous pensiez mort. Laissez-moi reconstruire les ruines. Laissez-moi rediriger ce qui a été perdu. Rien n'est irréparable lorsqu'il est placé entre mes mains. Rien n'est gaspillé dans mon royaume. Même votre douleur servira à quelque chose. Même votre chagrin sera racheté.
Même vos échecs peuvent devenir le fondement de la sagesse, de la compassion et de la grâce. C'est ce que je fais. Je prends ce qui est brisé et je le rends sacré. Vous n'êtes pas seulement secouru. Vous êtes en train d'être transformé. De l'âge à renouveler, de l'errance à l'échouement, de fracturé à entier. Mais la transformation nécessite un abandon. Ne retenez pas les pièces. Donnez-moi le désordre, la peur, les habitudes, les péchés secrets. Donnez-moi le poids du perfectionnisme, la pression d'être toujours suffisant, l'effort sans fin. Déposez-les à mes pieds. Je ne rejetterai pas votre offre. N'attendez pas de vous sentir digne. Viens maintenant. Ici, comme vous, je vois déjà l'ensemble du tableau et je dis toujours « Viens ». Vous n'êtes pas un inconvénient pour moi. Vous n'êtes pas un problème à résoudre. Tu es une âme qui me plaît. C'est toi que je chante. Tu es la raison pour laquelle j'ai couru vers la croix avec de la joie dans mon cœur. J'ai compté le coup et vous en valiez la peine. Laissez cela pénétrer. Tu en valais la peine. Même en connaissant vos échecs, même en prévoyant vos doutes, même en te regardant partir plus d'une fois. Pourtant, je referai tout cela. Maintenant, marche avec moi. Laissez-moi vous apprendre à quoi ressemble le véritable amour. Laissez-moi vous montrer comment vous pardonner. Laissez-moi vous aider à pardonner aux autres. Laissez-moi vous remplir d'une foi qui fait taire la peur. Laissez-moi vous couvrir d'une paix qui ne peut être volée. Levez les yeux de la poussière de vos erreurs. Regarde, mon enfant. Il y a de la lumière à l'horizon. Il y a de l'espoir qui monte dans votre histoire. Il y a de la musique qui s'écrit à partir de vos larmes. Une couronne attend, non pas pour les parfaits, mais pour les fidèles. Et vous, oui, vous, êtes rendus fidèles. À travers le feu, à travers l'échec, à travers le combat, je te façonne, je te tiens, je t'aime pour toujours. Vous avez entendu ma voix résonner dans des endroits calmes. Dans les moments calmes entre les battements de cœur, quand tout le reste s'efface, j'ai parlé. Et maintenant, je parle à nouveau, non pas avec condamnation, mais avec clarté. Non pas avec colère, mais avec un amour juste. Non pas pour écraser, mais pour réveiller. Le moment du retour est maintenant. Il ne s'agit pas seulement d'émotion, il s'agit de vérité. Ma vérité n'est pas saisonnière, ni flexible pour s'adapter aux désirs humains. C'est éternel. Il ne se plie pas pour conforter vos habitudes. Il est ferme de vous en sortir. Ne confondez pas ma patience avec une permission. Ne confondez pas mon silence avec approbation. J'ai retenu mon jugement, non pas parce que je m'en fiche, mais parce que j'aspire à ce que vous vous détourniez, que vous vous détourniez vraiment de ce qui nuit à votre âme. Le repentir n'est pas honteux, c'est sacré, c'est la porte sacrée de la vie. Pour le traverser, vous devez vous incliner, non seulement vos genoux, mais votre volonté. Vous devez nommer ce que vous avez essayé de cacher, non pas pour être exposé, mais pour être guéri. Les blessures que vous cachez restent infectées. Les péchés que vous excusez restent intacts. Ce n'est que lorsque vous les amènerez à ma lumière qu'ils pourront être purifiés. Je ne vous demande pas d'être parfait. Je vous demande d'être honnête. Je peux travailler avec honnêteté. Je peux construire avec humilité. Mais je ne m'appuierai pas sur la fierté. Je ne vais pas construire sur des prétextes. Venez avec la vérité sur qui vous êtes et je vous montrerai la vérité sur qui je suis. Oui, je suis un feu saint et dévorant. Mais je suis aussi la miséricorde, des rivières qui ne tarissent jamais. Le monde vous a dit de suivre votre cœur. Mais mon enfant, ton cœur a été brisé, meurtri et tordu par les mensonges. Votre cœur n'a jamais été censé diriger. Il était censé être dirigé par moi. Je suis le berger de ton âme. Laissez-moi vous ramener du bord de la falaise. Laissez-moi vous montrer ce que signifie marcher dans la justice. Non pas comme un fardeau, mais comme une liberté. Vous pensez que la liberté consiste à faire ce que vous voulez. Mais regardez les chaînes que la liberté vous a imposées. Vous avez la liberté, mais vous n'êtes pas libre. Parce que la vraie liberté ne se trouve que dans la soumission à la vérité. La vérité n'est pas toujours confortable, mais elle est toujours bonne. Et je suis la vérité. N'échangez pas la vie éternelle contre un soulagement temporaire. Ne vendez pas votre droit d'aînesse pour un plaisir éphémère. N'édulcorez pas vos convictions pour maintenir la paix avec un monde qui se moque de mon nom. Mon enfant, tu es fait pour plus que des compromis. Vous avez été fait pour vous démarquer. Vous avez été fait pour briller dans les ténèbres. Vous avez été fait pour porter mon nom avec pureté
vérité et audace. Mais vous ne pouvez pas transporter de lumière si vous vous cachez dans l'ombre. Vous ne pouvez pas prononcer mon nom avec puissance si vous vivez avec une loyauté partagée. Vous ne pouvez pas marcher à la fois dans mon esprit et dans votre chair. Choisir. Choisissez ce jour qui vous servirait. Je ne supplie pas, mais je plaide. Pas pour moi, mais pour le vôtre. Parce que je connais le prix du péché. Je l'ai porté. Je l'ai supporté. J'ai ressenti les clous, le rejet, le poids du jugement qu'on ne pourrait jamais supporter. Et j'ai tout fait pour te sauver du chemin que tu empruntes actuellement. Alors pourquoi rester dans le noir? Pourquoi m'accrocher à des chaînes que j'ai déjà brisées? Le repentir n'est pas la fin de la joie. C'est le début. C'est le point tournant où vous vous éloignez de la fosse et commencez à gravir la montagne, où la culpabilité cède la place à la paix et où le chagrin est échangé contre un but. Là où tu te relèves, non pas parce que tu es fort, mais parce que je te soulève. Ne croyez pas au mensonge selon lequel vous devez d'abord vous nettoyer. Vous ne pouvez pas. Moi seul le peux. C'est pourquoi la grâce existe, non pas pour excuser le péché, mais pour le détruire. Non pas pour minimiser votre chute, mais pour magnifier ma miséricorde. Alors reviens, pas avec des excuses, pas avec la négociation. Viens, viens comme le prodigue. Venez avec rien d'autre que votre désir et votre âme couverte de poussière. Et je courrai à ta rencontre. Je te revêtirai de justice. Je mettrai mon anneau à ta main. Je restituerai ce qui a été volé. Je me réjouirai de toi en chantant. Les cieux célébreront votre retour. Parce que peu importe combien de temps tu as erré, peu importe jusqu'où tu es allé, peu importe la profondeur de la fosse, un pas vers moi change tout. Mais mon enfant, n'attends pas. Ne remettez pas à demain ce dont votre âme a besoin aujourd'hui. Les retards aggravent les dégâts. L'hésitation laisse place à davantage de tromperies. Plus vous restez tiède, plus votre cœur se refroidit. Et je veux votre cœur, pas seulement vos habitudes. La religion sans cœur est un rituel. L'obéissance sans amour est l'esclavage. Mais la vraie religion découle de l'amour. Un amour qui obéit, s'abandonne, fait confiance et marche avec respect. Laissez votre religion vivre. Pas de performance, mais de relation. Pas de légalisme, mais de dévotion. Pas la peur du châtiment, mais la crainte de ma gloire. Parce que lorsque vous me connaissez tel que je suis, vous ne voulez pas pécher, vous voulez adorer. Oui, je suis un Dieu de justice. Mais je suis aussi l'agneau qui a été immolé. Oui, je suis le Seigneur des armées, mais je suis aussi ton berger. Oui, je suis l'alpha et l'oméga, mais je suis aussi l'ami qui se tient plus près qu'un frère. Vous n'avez pas à avoir peur de moi, mais vous devez m'honorer. Il faut prendre au sérieux ce qui est sacré. Le monde profane ce qui est saint. Ne vous joignez pas à eux. Soyez mis à part, soyez audacieux, soyez saints, retournez à la prière, revenez à ma parole. Retourne chez moi, revenez au respect, revenez à votre premier amour. Je vois ton désir, je vois votre confusion, mais la clarté vient en ma présence, pas en dehors d'elle. Laissez-moi être à nouveau votre professeur. Laissez mon esprit instruire votre âme. Laissez ma sagesse réécrire vos instincts. Laissez mes commandements tracer un nouveau chemin sous vos pieds. Je n'ai pas fini de parler. Je n'ai pas fini de guérir. Je n'ai pas fini de restaurer. Mais j'attends votre réponse. Mon enfant, je t'attends encore. Pas avec des chaînes, mais avec des bras ouverts. Pas avec des reproches, mais avec une promesse, celle d'un nouveau commencement. Tu crois peut-être que mon silence signifie ton oubli, mais non. Mon silence est souvent un espace sacré où je travaille ce que tu ne vois pas encore. Je façonne ton cœur dans le secret, comme l'artisan polit la pierre avant qu'elle ne devienne un joyau. Tu dis, Seigneur, pourquoi si longtemps? Et je réponds, parce que je veux que tes racines soient profondes. Je ne te donne pas des bénédictions légères, passagères comme le vent. Je bâtis en toi quelque chose d'éternel. Et l'éternel ne se construit pas dans la hâte. Je t'ai vu pleurer en silence, persuadé que personne ne comprendrait. Mais moi, je comprenais. Chaque larme était une prière que même ta bouche n'a pas su formuler. Et je les ai recueillies toutes comme un trésor que je garde jusqu'au jour où je transformerai ta douleur en louange. Tu crois que tu m'as déçu, que je me suis détourné. Mais écoute bien, tu ne peux pas surprendre un Dieu qui t'a connu avant ta première respiration. Je savais tes faiblesses, tes détours, tes chutes. Et malgré tout,
j'ai choisi de t'aimer. Mon choix n'était pas fondé sur ton mérite, mais sur ma nature, car je suis amour. Ne te laisse pas tromper par les voix qui te disent que c'est trop tard. Il n'est jamais trop tard pour celui qui revient. Le retour n'est pas un pas de honte, mais un pas de foi. C'est l'acte le plus courageux qu'une âme puisse accomplir. Dire « Oui Seigneur, je reviens », alors que tout en elle tremble encore. Je ne t'appelle pas à être parfait, je t'appelle à être présent, à venir tel que tu es, sans masque, sans rôle, sans défense, car c'est dans la vulnérabilité que je fais naître la vraie force. Là où le monde te dit de cacher ta faiblesse, moi je dis « Donne-la moi et je la transformerai ». Ne crois pas que je t'ai oublié pendant tes nuits sombres. Je marchais à tes côtés, même lorsque tu ne sentais plus ma présence. Tu pensais que c'était le vide, c'était en réalité mon ombre qui te couvrait. Je ne t'ai jamais quitté, même dans les heures où tu m'as crié ta colère. Je n'ai pas pris offense, car je préfère ta sincérité à ton silence. Mon enfant, tu n'es pas une erreur. Tu es une œuvre en cours, une histoire que j'écris avec patience. Chaque chapitre a un but, même ceux qui semblent pleins de cendres. Car je suis le Dieu qui écrit la beauté avec la poussière. Je suis celui qui ressuscite les choses mortes et qui appelle à la vie ce que le monde croit perdu. Reviens dans ma lumière. Pas par peur, mais par amour. La peur peut te pousser à genoux, mais seul l'amour te gardera debout. Et c'est l'amour que je t'offre. Pas un amour humain, fragile et conditionnel, mais un amour infini, pur, éternel. Tu dis que tu ne sais plus comment prier. Alors, reste simplement là, en silence. Ton souffle est déjà une prière. Ton cœur battant dans l'espérance est déjà un acte de foi. Je n'attends pas tes mots parfaits, j'attends ton abandon sincère. Car quand tu te tais, ma voix devient claire. Regarde autour de toi, même la nuit la plus noire finit par céder à l'aube. Ainsi en est-il de ton âme. Tu n'es pas destiné à errer dans l'obscurité. Je t'ai formé pour la lumière, pour la vérité, pour la paix. Et cette paix, je la donne, non comme le monde la donne, mais comme un feu intérieur qui ne s'éteint pas. Ne crains pas les étapes du changement. Ce que tu perds aujourd'hui n'est peut-être qu'une coquille vide qui t'empêchait de grandir. Je t'enlève certaines choses, non pour te priver, mais pour te libérer. Tu ne comprends pas toujours ma manière d'agir, mais fais-moi confiance, je ne détruis jamais sans rebâtir mieux. Souviens-toi, la croix n'était pas la fin, c'était la porte ouverte sur la résurrection. Et toi aussi, tu connaîtras ta résurrection, non pas un jour lointain, mais dès que tu me laisseras entrer à nouveau. Laisse-moi purifier ton regard. Laisse-moi renouveler ton esprit. Tu ne verras plus tes cicatrices comme des preuves de honte, mais comme des témoignages de grâce. Chaque blessure deviendra une fenêtre par laquelle ma lumière passera. Mon enfant, je t'appelle à te relever, pas par orgueil, mais par espérance. Ce monde t'a fait croire que tu es défini par tes échecs. Mais je te dis, tu es défini par mon amour. Et cet amour, rien ni personne ne peut l'effacer. Reviens à la maison. Je t'y attends. Et avant même que tu frappes à la porte, sache que je cours déjà vers toi. Mon enfant, entends ce que je te dis maintenant. Tu n'es pas seulement appelé à revenir, tu es appelé à renaître. Je ne veux pas simplement effacer ton passé, je veux lui donner un sens. Chaque blessure, chaque chute, chaque silence, je peux tout utiliser. Dans mes mains, même ce qui semblait perdu devient semence de vie. Tu t'es longtemps demandé pourquoi certaines prières restaient sans réponse. Mais comprends ceci, parfois je réponds non pas en changeant tes circonstances, mais en changeant ton cœur pour que tu puisses les traverser avec paix. Ce que tu voyais comme un refus était souvent une protection. Ce que tu croyais être un oubli était une préparation. Je t'ai caché à certains endroits parce que tu n'étais pas encore prêt. Je t'ai éloigné de certaines personnes parce qu'elles n'auraient pas compris ton appel. Et même quand tu as crié « Mais pourquoi, Seigneur ?» Je t'ai aimé assez pour ne pas tout te donner trop tôt. Car l'amour véritable ne gâte pas, il construit. Il ne donne pas toujours ce qu'on veut, mais ce dont on a besoin pour grandir. Et moi, je veux ton âme mûre, enracinée, libre. Libre de la peur, libre du besoin d'être approuvé, libre du fardeau du passé. Je vois encore la honte que tu portes, comme une ombre collée à ton pas. Mais je t'assure, ce n'est pas ton manteau, c'est un mensonge. Ce vêtement n'a plus droit sur toi. Je t'en ai déjà revêtu d'un habit de justice, blanc comme la lumière du matin.
Regarde-toi avec mes yeux, non avec ceux du monde. Tu verras que tu es déjà lavé, déjà aimé, déjà choisi. Tu me dis, Seigneur, je n'en suis pas digne. Et je te réponds, c'est vrai, mais je t'ai rendu digne par mon sang. Tu crois que ton indignité te sépare de moi, mais c'est justement là que ma grâce te rejoint. C'est dans ta faiblesse que ma puissance se manifeste. Alors cesse de fuir ce lieu de dépendance, car c'est là que je t'habite. Tu veux me servir, mais tu portes encore des chaînes invisibles. Tu veux aimer, mais tu n'as pas encore accepté d'être aimé. Ne te hâte pas de faire, commence par être. Sois simplement avec moi, dans la présence, dans le silence, dans la confiance. C'est de cette intimité que jaillira la vraie fécondité. Je ne te demande pas d'être parfait, je te demande d'être vrai. De ne plus prier par habitude, mais par amour. De ne plus lire pour apprendre, mais pour me rencontrer. De ne plus venir à moi par peur de perdre, mais par désir d'être. Car je suis ton commencement et ta fin, ton abri et ton horizon. Quand tu ne comprends plus rien, reviens à ce seul point fixe. Je t'aime. Et cet amour n'a pas de condition, pas de délai, pas de fin. Souviens-toi, enfant, je t'ai créé pour la lumière. Mais la lumière ne t'éblouira pas si tu acceptes d'abord l'ombre. Les profondeurs où tu es tombé ne sont pas un échec, elles deviennent ton école. Tu y apprends la compassion, la patience, la foi. Ne méprise pas la vallée, car c'est là que je t'enseigne à lever les yeux. Tu pensais que ton désert signifiait mon absence. Mais c'est dans le désert que je parle le plus clairement. Car là, les autres voix se taisent. Et quand tout s'effondre autour de toi, tu découvres que moi seul, je demeure. Ne crains plus les saisons d'attente. L'attente n'est pas un vide, c'est un atelier divin. Pendant que tu crois perdre du temps, je prépare ton avenir. Pendant que tu doutes, je t'enracine. Pendant que tu pleures, je plante des semences que tu ne vois pas encore, et viendra le jour où tu comprendras que chaque douleur t'a rapproché de mon cœur. Ce jour-là, tu verras que rien n'a été en vain. Aucune larme, aucun silence, aucune perte. Car tout ce que je permets, je le rachète. Mon enfant, regarde tes mains. Tu crois qu'elles sont vides, mais elles sont prêtes à recevoir. Tu crois que tu n'as rien à offrir, mais c'est ta pauvreté même que je bénis. Je n'ai jamais cherché les forts, mais les disponibles. Je n'ai jamais demandé des héros, mais des cœurs ouverts. Et le tien, malgré tout, bat encore pour moi. C'est suffisant pour que je commence à reconstruire. Je ne rebâtirai pas sur les ruines de ton orgueil, mais sur les fondations de ta foi. Et ce que je bâtis, nul ne pourra le détruire. Alors laisse-moi t'apprendre à marcher à nouveau. Pas en courant, pas en luttant, mais en me suivant pas à pas. Même si tes pas tremblent, même si tes genoux ploient, avance. Je te tiendrai. Et quand tu tomberas encore, je ne détournerai pas le regard. Je te relèverai, comme je l'ai toujours fait. Tu apprendras bientôt que la sainteté n'est pas l'absence de chute, mais la certitude que je reste après chaque chute. C'est cela la grâce. Non pas la perfection, mais la persévérance dans mon amour. Et quand tu commenceras à voir ta vie à travers mon regard, tu comprendras que même tes échecs sont devenus des ponts vers moi. Ce que tu pensais être des murs sont en réalité des portes. Des portes vers plus de profondeur, plus de lumière, plus de vérité. Alors, viens. Laisse le passé derrière toi. Ne te retourne plus vers ce que j'ai déjà pardonné. Regarde vers l'avenir, un avenir que j'ai déjà préparé pour toi. Et marche, non par peur de retomber, mais par confiance en ma fidélité. Mon enfant, l'heure est venue d'apprendre à vivre autrement. Non plus selon les réflexes du passé, mais selon la vérité que je t'ai révélée. Tu n'es plus esclave de ce que tu étais. Tu n'as plus à rejouer les scènes anciennes de la honte et de la peur. Ce qui t'a blessé n'a plus le droit d'écrire ton avenir. Je ne t'ai pas sauvé pour que tu continues à survivre. Je t'ai sauvé pour que tu respires, pour que tu vives, pour que tu brilles. Je t'ai appelé à porter la lumière là où d'autres ne voient que la nuit. Mais pour cela, il faut d'abord que tu acceptes de laisser la lumière pénétrer tes propres ténèbres. Ne crains pas ce processus. La lumière ne te brûlera pas, elle te purifiera. Je sais, tu te sens parfois indigne de mon appel. Tu regardes les autres et tu crois qu'ils valent mieux. Mais écoute, je n'ai jamais choisi selon l'apparence. J'ai choisi selon le cœur. Et le tien, bien qu'il ait été brisé, est un sol fertile pour ma gloire. C'est avec des cœurs brisés que je fais les plus belles œuvres.
car un cœur brisé laisse passer ma lumière sans résistance. Tu vois, c'est là ton trésor, ta fragilité. Le monde la méprise, moi je la sanctifie. Elle devient l'instrument de mon amour, la preuve vivante de ma grâce. Laisse-moi t'enseigner le repos. Non pas un repos d'inaction, mais un repos de confiance. Tu n'as pas à tout comprendre pour avancer. Tu n'as pas besoin de tout maîtriser pour être en paix. Tu as seulement besoin de demeurer en moi. Celui qui demeure en moi ne manque de rien, même au milieu du manque. Regarde la mer, ses vagues vont et viennent, mais la profondeur reste immobile. Ainsi doit être ton âme, mouvante à la surface, stable en profondeur. Je ne te promets pas une vie sans tempête, mais je te promets une ancre qui ne cédera jamais. Tu as cru parfois que la foi, c'était ne plus douter. Mais la vraie foi, c'est continuer à marcher même quand le doute murmure. C'est tenir la main de Dieu sans voir le chemin. C'est dire « oui » même quand ton cœur tremble. Et ce « oui », je le bénis. Il fait trembler les ténèbres plus que tu ne peux l'imaginer. Tu es mon témoin, même sans parole. Ton histoire, ton retour, ton pardon, tout cela parle plus fort que 1000 discours. Car le monde a faim, non de perfection, mais d'authenticité. Et toi, tu porteras la trace du vrai, du vécu, du transformé. C'est ainsi que je t'enverrai, non comme un juge, mais comme un témoin. Tu n'auras pas besoin de défendre ma vérité, car c'est moi qui défends ce que j'ai planté. Sois simplement une lumière paisible, une présence qui guérit. Ceux qui te verront verront quelque chose de moi, non parce que tu seras grand, mais parce que tu m'auras laissé la place. Apprends à pardonner, encore et encore. Le pardon n'est pas une faiblesse, c'est une libération. Quand tu pardonnes, tu brises les chaînes qui t'unissaient à ta douleur. Tu redeviens libre de bénir, libre d'aimer, libre de respirer. Je ne te demande pas d'oublier, mais de remettre entre mes mains ce que tu ne peux pas réparer. Il y a des blessures que seul le temps passé dans ma présence peut guérir. Ne cherche pas toujours à comprendre tout de suite. Laisse-moi penser, laisse-moi restaurer dans le silence. Certains miracles se produisent sans bruit. Tu t'en rendras compte un jour, simplement en te regardant et en réalisant « je ne souffre plus comme avant ». Ce sera ma victoire en toi. Ne cherche pas à courir vers l'avenir, marche. Chaque pas est un acte de foi. Chaque respiration peut être une prière. Ne sépare plus le sacré du quotidien, car je suis présent dans chaque instant, même le plus simple. Quand tu manges, quand tu marches, quand tu parles, fais-le en conscience de ma présence. Et tu verras, ton âme cessera de se disperser. La paix viendra non parce que tout ira bien, mais parce que tu sauras que je suis là, même quand tout chancelle. Mon enfant, tu es entré dans un temps nouveau. Ce n'est pas seulement un changement de saison, c'est un changement d'identité. Tu ne vis plus comme l'ancien toi, tu portes maintenant mon empreinte. Ne retourne pas à ce qui t'a détruit sous prétexte de confort. Le passé n'est plus ta maison. Regarde en avant, vers la terre promise de ton cœur restauré. Là, je t'apprendrai à aimer d'un amour nouveau, à donner sans craindre de manquer, à te relever sans craindre de retomber. Et même si le monde te rejette pour ta foi, ne te trouble pas. Le rejet n'est pas un signe d'abandon, mais de distinction. Car ceux qui marchent dans la lumière dérangent les ténèbres. Mais souviens-toi, je suis avec toi et ma présence suffit. Ne sois pas surpris si je te retire encore certaines choses. Je taille l'arbre qui doit porter du fruit. Chaque perte apparente prépare une floraison plus grande. Ce que tu appelles vide est souvent mon espace pour te remplir de neuf. Ne résiste pas à mon œuvre. Elle est douloureuse mais sainte. Je te conduirai là où tu n'aurais jamais osé aller. Je te ferai traverser les eaux sans te noyer, le feu sans te brûler. Car je ne promets pas l'absence d'épreuves, mais je promets ma présence dans chacune d'elles. Et quand tu sentiras de nouveau la fatigue du combat, ne cherche pas à être fort par toi-même. Repose-toi sur moi, je suis la force des faibles, le souffle des épuisés, la paix des agités. Je ne demande pas ton effort, mais ton abandon. Mon enfant, je t'ai vu lutter pour contrôler ce qui ne t'appartient pas. Apprends maintenant à me faire confiance dans ce que tu ne comprends pas. Car la confiance, c'est aimer sans condition. Et l'amour parfait chasse la peur. Ne crains pas le futur. Je suis déjà là. Ne regrette pas le passé. Je l'ai déjà racheté. Vis ici, maintenant, dans la lumière de ma grâce.
Chaque instant passé avec moi devient éternité. Mon enfant, écoute bien, ce que je fais en toi n'est pas temporaire. Ce n'est pas une émotion, ni une inspiration passagère. C'est une œuvre profonde, une renaissance silencieuse que nul ne pourra effacer. Je reconstruis ton être, pierre après pierre, jusqu'à ce que ton cœur devienne un temple où ma paix demeure sans interruption. Tu ne seras plus ballotté par les vents du monde. Les tempêtes viendront encore, mais elles ne t'arracheront plus à moi, car je suis en train de t'enraciner dans ma présence. Et celui qui s'enracine en moi devient inébranlable, même au milieu du chaos. Souviens-toi, la paix ne vient pas d'un monde sans bruit, mais d'un cœur qui sait où reposer, même au milieu du tumulte. C'est ce cœur que je forme en toi, un cœur stable, pur, ajusté à ma volonté. Un cœur qui ne cherche plus à plaire, mais à aimer. Un cœur qui comprend que la vraie grandeur, c'est de se faire petit devant Dieu. Ne te lasse pas de mon œuvre, même si elle te semble lente. Les transformations les plus profondes ne se voient pas d'un jour à l'autre. Comme la graine sous terre, tu grandis dans l'invisible avant d'éclore dans la lumière. Ne te compare pas à ceux qui paraissent avancer plus vite. Chaque chemin est unique, chaque saison porte son fruit à son heure. Sois patient avec toi-même, comme je le suis avec toi. Mon enfant, je t'ai choisi pour porter une lumière que le monde ne comprend pas. Cette lumière ne brillera pas par le bruit de tes paroles, mais par la paix que tu dégageras. Les âmes blessées viendront vers toi, non parce que tu es fort, mais parce qu'elles sentiront la trace de ma miséricorde dans ton regard. Tu deviendras refuge parce que tu as connu la tempête. Tu deviendras guérison parce que tu as été brisé. Tu deviendras paix parce que tu as traversé le feu sans te consumer. Tout ce que tu as vécu n'était pas perdu, c'était l'école du royaume. Je t'ai enseigné à travers les pertes, les larmes, les silences. Maintenant, je fais de toi un témoin de ma fidélité. Mais n'oublie jamais, tout ce que tu feras doit rester enraciné dans l'amour. Sans l'amour, même le zèle devient vanité. Sans l'amour, même la vérité blesse. Aime donc comme je t'ai aimé, sans condition, sans retour, sans peur. Car l'amour véritable n'attend rien, il se donne. Et plus tu donneras, plus tu seras rempli. Apprends à servir dans le secret. Ne cherche pas les regards ni les applaudissements. Ce que tu fais dans l'ombre, je le vois, et c'est là, dans le silence, que je multiplie ta récompense. Les grandes œuvres commencent toujours discrètement. Je ne mesure pas ta valeur par la grandeur de tes actions, mais par la pureté de ton intention. Tu verras, un jour, ce que ton obéissance silencieuse aura produit. Des âmes touchées sans que tu le saches, des cœurs relevés par un simple mot, un sourire, une présence. Je ne verrai pas tout de ton vivant, mais sache-le, rien de ce que tu fais par amour n'est perdu. Chaque geste de bonté, chaque prière sincère, chaque larme offerte, tout cela est écrit dans mon livre. Ne crains plus les jours où tu ne ressens rien. La foi ne dépend pas de ce que tu ressens, mais de ce que tu crois. Même dans les silences les plus longs, je suis là. Je travaille en toi pendant que tu crois attendre. Je fortifie ce que tu ne vois pas encore. Mon enfant, tu me demandes parfois, « Seigneur, comment savoir si c'est toi qui parles ?» Et je te dis, ma voix ne pousse pas, elle attire. Elle ne crie pas, elle murmure. Elle ne s'impose pas, elle invite. Elle ne te trouble pas, elle t'apaise même quand elle te corrige. Apprends à reconnaître ce ton, la vérité enveloppée de tendresse. Là où il y a paix, même dans la correction, c'est moi. Là où il y a peur, agitation et confusion, ce n'est pas moi. Je ne suis pas le Dieu du désordre. Je suis le Dieu qui aligne, qui éclaire, qui apaise. Quand tu sens mon esprit te ramener vers le bien, ne résiste pas. Car chaque fois que tu dis « oui », à ma volonté, une chaîne se brise, une ombre recule, une lumière s'élève. Ne t'étonne pas si je t'appelle parfois au silence. Le silence n'est pas vide, il est plein de ma présence. C'est dans le silence que je façonne tes paroles. C'est dans le retrait que je purifie tes motivations. Avant d'être envoyé, il faut être préparé. Et je prépare toujours ceux que j'envoie. Tu n'as pas besoin d'un titre pour avoir une mission. Ta mission commence là où tu es. Dans ta maison, ton travail, ton voisinage. Chaque regard que tu portes avec amour est un acte divin. Chaque pardon accordé est une victoire du royaume. Ne crois pas que ton rôle est petit. Il est à la mesure de ton obéissance, non de ta visibilité.
Je t'apprends aussi à aimer ceux qui t'ont blessé, non pas parce qu'ils le méritent, mais parce que le pardon libère ton âme. Tant que tu retiens la colère, c'est ton cœur que tu emprisonnes. Mais quand tu pardonnes, tu ouvres la porte à ma guérison. Ne laisse pas le passé te tenir captif. Ce que tu libères, je le guéris. Je sais que parfois tu te sens fatigué de croire, de lutter, d'espérer. Mais regarde, c'est précisément là, dans la fatigue, que je te porte. Ce n'est plus toi qui avance, c'est ma grâce en toi. Ne mesure pas ta foi à ta force, mesure-la à ta persévérance dans l'amour, car l'amour, c'est ce qui me ressemble le plus. Et plus tu aimes, plus tu me découvres. Tu ne pourras pas tout comprendre par la raison, mais tu pourras tout accueillir par le cœur. C'est ainsi que les mystères du royaume s'ouvrent, non aux sages, mais aux humbles. Reste simple, reste vrai, reste petit. C'est dans la petitesse que je manifeste ma grandeur. Je ne cherche pas des voix fortes, mais des cœurs disponibles. Et ton cœur tel qu'il est aujourd'hui, marqué, écorché, mais ouvert, me suffit, mon enfant, continue d'avancer. Tu n'es plus celui ou celle d'hier. Tu es en train de devenir ce que j'ai rêvé pour toi depuis toujours. Ne te décourage pas quand tu retombes dans tes anciennes peurs. Chaque chute est une occasion de te souvenir que je suis ta force. Reviens à moi encore et encore. Je n'ai pas peur de ta lenteur, je célèbre chaque retour. Mon enfant, tu es entré dans un temps où la foi devient maturation. Ce n'est plus le temps des émotions brûlantes, ni des élans passagers, mais celui des racines silencieuses qui plongent dans la profondeur de mon être. Tu n'as plus besoin de prouver ton amour, seulement de le vivre. Ce que je cherche, ce n'est pas ton agitation, mais ta constance. Je préfère un cœur fidèle à un cœur spectaculaire. Tu apprendras que la joie véritable ne dépend pas des saisons, mais de la certitude tranquille que je suis là, même quand rien ne va. C'est là la vraie maturité. Aimer sans condition, croire sans voir, persévérer sans comprendre. Et cette maturité, je la forme doucement, patiemment dans ton âme. Ne crains pas les périodes de désert. Elles ne sont pas des punitions, mais des invitations. Dans le désert, je t'apprends à reconnaître ma voix sans les distractions du monde. C'est là que tu découvres que ma présence n'est pas une émotion, mais une réalité. Même quand tout semble vide, je suis la source cachée sous ton sol aride. Tu diras peut-être, « Seigneur, pourquoi tant de silence ?» Et je te répondrai, parce que je veux que tu apprennes à écouter autrement. Mon silence n'est pas absence, il est gestation. Pendant que tu crois attendre, je façonne quelque chose de nouveau. Chaque silence porte une semence, chaque attente prépare un miracle. Regarde autour de toi, tant d'âmes courent après ce qui passe. Elles cherchent à combler le vide par le bruit, les objets, les regards. Mais toi, je t'ai appelé à autre chose. Je t'ai séparé, non pour t'isoler, mais pour t'ancrer dans l'essentiel. Tu ne seras jamais compris de tous, et c'est normal. Celui qui marche dans la lumière devient souvent étrange aux yeux des ténèbres. Mais ne te justifie pas, vis, aime, pardonne, et laisse ton exemple parler. Je t'enseigne à voir au-delà des apparences. Quand quelqu'un te blesse, ne regarde pas la main, regarde la blessure cachée derrière la main. Quand quelqu'un te juge, vois sa peur. Quand quelqu'un te trahit, vois sa faiblesse. Ainsi ton cœur restera libre et tu aimeras sans t'endurcir. Car aimer les aimables n'est pas un miracle. Aimer les blessés, c'est me refléter. Tu apprendras aussi que le véritable pouvoir spirituel est douceur. Le monde associe puissance et domination, mais moi, je t'enseigne la puissance du calme, celle qui désarme sans force, qui éclaire sans frapper. Il n'y a rien de plus fort qu'une âme pacifiée. Là où la paix règne, les ténèbres s'épuisent. Tu deviendras un canal, un instrument discret de ma présence. Par toi, je veux toucher sans bruit, consoler sans discours, relever sans gloire. Ne t'inquiète pas de savoir comment. Je ferai le reste. Ta seule tâche est de rester disponible. Je suis le maître potier et toi, l'argile consentante. L'argile ne comprend pas la forme avant de la voir, mais elle se laisse modeler, et dans la main du potier, elle devient chef-d'œuvre. Souviens-toi aussi, le don que je t'ai confié ne t'appartient pas. Il ne t'a pas été donné pour briller, mais pour servir. Ne t'attache pas à tes dons, attache-toi à la source, car ce n'est pas le talent qui sauve, mais l'amour qui l'anime. Le jour où ton cœur restera pur au milieu des dons,
je ferai jaillir de toi une onction que nul ne pourra contrefaire. Ne sois pas surpris si je permets encore des épreuves. Elles ne sont plus là pour te détruire, mais pour te affermir. Chaque épreuve devient un miroir où je te montre ce qui reste à purifier. Regarde-les non comme des ennemis, mais comme des maîtresses. Elles t'enseignent la patience, l'humilité, la dépendance. Et quand tu les traverses sans perdre l'amour, tu gagnes le royaume. Tu verras aussi que je t'appelle à bénir ceux qui t'ont méprisé. Ce geste-là est une arme spirituelle. Le mal ne se brise pas par la vengeance, mais par la bénédiction. Bénis et tu verras les chaînes tomber, même celles que tu ne soupçonnais pas. Car chaque bénédiction prononcée en vérité libère ton atmosphère intérieure. Mon enfant, la sainteté que je t'enseigne n'est pas un idéal lointain. C'est un état de cœur dans l'ordinaire. C'est savoir aimer dans le quotidien, être fidèle dans les petites choses, choisir la paix quand tout incite à la colère. Voilà la vraie gloire. Demeurer bon quand rien n'encourage la bonté. Je t'appelle à devenir une lampe stable. Une lampe ne choisit pas où elle brille. Elle éclaire simplement. Ainsi, sois lumière dans ta maison, dans ta rue, dans ton travail. Ne cherche pas la scène, cherche la présence. Car celui qui m'écoute dans le secret deviendra lumière en public sans effort. Je t'apprends aussi la gratitude. Remercie, même pour ce que tu ne comprends pas encore. Car la gratitude ouvre la porte de la joie. Quand tu dis merci au lieu de te plaindre, tu élargis ton âme et tu laisses ma grâce y couler plus librement. Même la douleur devient sainte quand elle est offerte dans la confiance. Et sache ceci, je ne mesure pas ta foi à ton absence de peur, mais à ta capacité de me chercher malgré ta peur. Même ton tremblement est précieux s'il te conduit vers moi. Ne crois pas que je demande la perfection. Je demande la vérité. Sois vrai devant moi, même avec tes doutes, et tu verras que je préfère l'honnêteté à la façade pieuse. Il arrivera un jour où tu comprendras que tout ce que tu as perdu était en réalité un gain caché. Chaque détachement a préparé une liberté. Chaque adieu a ouvert un espace pour ma présence. Et tu me diras, Seigneur, tout ce que j'ai cru sacrifice était semence. Alors tu verras la beauté de mon plan. Rien n'a été inutile, rien n'a été oublié, tout a été tissé pour ton bien. Mon enfant, continue à marcher, pas à pas. Ne cherche pas à courir vers l'avenir. La grâce se vit dans le présent. Regarde chaque jour comme une page blanche que nous écrivons ensemble. Et si tu t'égares, reviens sans honte. Ma main ne se lasse jamais de relever ce qu'elle aime. Tu es mon poème, écrit dans la chair, scellé dans la lumière. Et même si le monde t'ignore, les cieux te reconnaissent. Tu appartiens à la maison du Père, et nul ne pourra t'en arracher. Mon enfant, approche encore. Tu as marché longtemps, parfois en trébuchant, parfois dans la clarté. Et moi, je n'ai jamais cessé d'être à tes côtés, même quand tu pensais être seul. Ce que tu as traversé n'était pas en vain. Chaque pas a façonné ton âme pour recevoir davantage de moi. Maintenant, je t'invite à une profondeur nouvelle. Non plus seulement me suivre, mais demeurer en moi. Demeurer, c'est plus qu'obéir. C'est respirer avec mon souffle, penser avec mon cœur, aimer avec mon regard. C'est te laisser transformer jusqu'à ce que ta paix devienne mon reflet, jusqu'à ce que ta présence elle-même soit une parole silencieuse qui console. Le monde n'a pas besoin de plus de bruit. Il a besoin d'âmes habitées. Et c'est cela que je fais de toi, une âme habitée, une maison pour ma lumière. Ne cherche pas à comprendre tout ce que je fais. La compréhension n'est pas toujours nécessaire à la confiance. Quand tu marches dans la nuit, tu n'as pas besoin de voir la route entière. Il suffit de savoir que la main qui te guide ne te lâchera pas. Je t'enseigne à marcher par foi, non par vue. Et quand la foi devient ton souffle, le doute perd sa voix. Tu apprendras aussi à accueillir ma paix comme une responsabilité. Car ma paix n'est pas un repos égoïste, mais une mission. Je te donne ma paix pour que tu la portes là où les cœurs se déchirent. Tu seras envoyé, non avec des discours, mais avec une atmosphère. Ta présence portera la douceur du ciel, ton silence parlera plus que 1000 paroles. C'est ainsi que je reconstruis le monde, à travers ceux qui m'accueillent vraiment. Ne te décourage pas si d'autres ne comprennent pas ton chemin. Les voies spirituelles sont souvent invisibles aux yeux pressés. Tu vis désormais à un autre rythme, celui de la grâce. Tu n'as pas besoin de défendre ce que j'ai scellé en toi.
le fruit finit toujours par témoigner de la racine. Reste fidèle, et le temps révélera ce que la foi a semé. Je veux aussi t'apprendre à me reconnaître dans les visages. Oui, je suis dans la prière, dans la louange, dans le silence du sanctuaire, mais je suis aussi dans l'étranger que tu croises, dans le pauvre qui attend, dans l'ami fatigué, dans l'enfant qui rit, dans l'ennemi qui te défie. Quand tu aimes ces visages, c'est moi que tu honores. Ne sépare jamais la spiritualité de la compassion. Elles respirent ensemble. Tu verras, mon enfant, que je t'enverrai là où la lumière semble absente. Pas pour te punir, mais pour y semer une étincelle. Ne crains pas les lieux sombres, c'est là que la lumière révèle sa force. Tu ne seras jamais seul, car ma présence précède chacun de tes pas. Et même si tu tombes, la chute deviendra une école, non une condamnation. Ceux qui tombent et se relèvent deviennent mes témoins les plus vrais. Je t'invite à une écoute nouvelle. Ne te hâte pas dans la prière, reste. Le monde te pousse à parler, moi je t'invite à écouter. Dans le silence, je murmure des secrets que le bruit étouffe. Je te dirai des choses que les sages du monde ignorent, car je me révèle au cœur simple, aux esprits qui n'exigent pas de preuves. Le silence devient alors un temple, un lieu d'intimité où je t'explique la vie. Ne crains pas d'être dépouillé. Ce que je retire, c'est toujours ce qui t'empêche de voler. Je t'enlève les faux appuis pour que tu découvres la solidité de mon amour. Quand tout semble s'effondrer, regarde bien, ce n'est pas ta fin, c'est ton commencement. Je détruis les murs pour élargir ton horizon. Chaque perte devient un passage vers plus de lumière. Apprends aussi à bénir le temps. Ne te bats plus contre les saisons, chacune a son sens. Il y a des hivers pour purifier, des printemps pour espérer, des étés pour fructifier, des automnes pour apprendre à lâcher. Tout ce que je permets est enseignement. Celui qui apprend à lire le temps découvre ma sagesse dans le moindre détail. Souviens-toi, la sainteté n'est pas une course vers l'extraordinaire, mais une fidélité dans l'ordinaire. C'est aimer sans témoin, prier sans reconnaissance, donner sans retour. Chaque acte caché est vu de moi. Chaque souffle offert devient semence éternelle. Ne méprise jamais les petits gestes, c'est par eux que je transforme le monde. Je veux t'enseigner la joie pure, celle qui ne dépend plus de rien. La joie de savoir que tu es à moi, même quand tout vacille. Cette joie-là est invincible, car elle ne vient pas de la terre. Elle est un avant-goût du ciel, une promesse en action. Quand tu la possèdes, plus rien ne peut t'enchaîner. Même la douleur devient prière, même le manque devient louange. Tu verras, mon enfant, je te ferai passer de la consolation à la communion. La consolation soulage, mais la communion transforme. Je ne veux pas seulement guérir tes blessures, je veux te faire participer à mon propre cœur. Aimer comme j'aime, pleurer comme je pleure, espérer comme j'espère. Voilà la véritable union, partager mes sentiments jusqu'à devenir transparence. Et quand tu porteras cette union, tu verras que ton regard changera. Ce qui te semblait autrefois injuste deviendra mystère d'amour. Tu comprendras que rien ne m'échappe, que même les injustices servent à purifier. Ta foi ne dépendra plus des circonstances, mais de ma constance. Tu ne m'adoreras plus pour ce que je donne, mais pour ce que je suis. Alors ton âme sera libre, et dans cette liberté, je ferai de toi un témoin vivant. Reste près de moi, mon enfant. Le monde crie, moi je murmure, et ceux qui veulent m'entendre doivent se taire un instant. Ne laisse pas la peur t'arracher à la prière, c'est ton ancre, ton souffle, ton refuge. Reviens-y encore et encore, même quand tu ne sens rien. Car la fidélité dans le silence prépare les plus grandes révélations. Et souviens-toi enfin, tout ce que je t'enseigne n'a qu'un but, l'amour. Si la connaissance ne mène pas à aimer davantage, elle n'est qu'orgueil. Mais si ton cœur s'élargit à chaque leçon, alors tu es sur le bon chemin. L'amour est la clé du royaume, la lumière de chaque vérité. Et celui qui aime vraiment me connaît, même sans tout comprendre. Continue, mon enfant. Je n'ai pas fini de te parler. Ce n'est pas la fin, mais le commencement d'une vie nouvelle en moi. Garde ton cœur ouvert et je ferai du tien un lieu de repos pour les âmes fatiguées. Ta paix deviendra refuge, ta foi deviendra pont, ton regard deviendra espérance. Et le monde saura que tu es à moi, non par tes mots, mais par ton amour. Mon enfant, écoute encore. Tu crois que tu avances lentement, mais à mes yeux, tu grandis chaque jour. Ce n'est pas la vitesse qui compte, c'est la direction.
et ta direction est juste, car elle revient toujours vers moi. Chaque fois que ton cœur se tourne vers la lumière, même faiblement, le ciel se réjouit, les ténèbres reculent, et la vie se répand. Tu n'as pas idée du pouvoir d'un simple « oui ». Quand une âme consent à la vérité, même dans le secret, l'univers entier résonne de cette réponse. Car ton obéissance intérieure crée des chemins pour d'autres. Ce que tu vis dans le silence inspire des délivrances invisibles. Ainsi travaille la grâce, discrètement mais avec puissance. Je t'ai formé pour aimer sans calcul, pour donner sans compter, pour être canal et non propriétaire de ce que tu reçois. L'eau vive ne reste pure que si elle circule. Ne retiens pas mes dons, partage-les et ils se multiplieront. Ne garde pas la lumière pour toi. Plus tu l'offres, plus elle grandit. Le feu qui brûle d'amour ne s'éteint jamais en partageant sa flamme. Tu découvriras qu'aimer profondément, c'est aussi souffrir parfois. Car l'amour vrai expose ton cœur à la blessure. Mais c'est dans cette vulnérabilité que je me manifeste le plus. Quand tu continues d'aimer malgré la peur, tu me ressembles. Quand tu pardonnes sans garantie, tu participes à mon mystère. Ce n'est pas la douleur qui sanctifie, c'est la fidélité dans la douleur. Je veux t'apprendre à aimer les âmes jusqu'à les voir comme je les vois. Non selon leurs fautes, mais selon leur destinée. Vois au-delà de leurs ombres, imagine ce qu'elles pourraient devenir dans la lumière. Ainsi ton regard deviendra prophétique, non critique. Tu appelleras la vie là où d'autres ne voient que ruine. Tu verras des promesses là où le monde ne voit que des échecs. N'aie pas peur d'être différent. La sainteté a toujours été un scandale pour ceux qui préfèrent la tiédeur. Tu n'as pas été créé pour te fondre, mais pour éclairer. Et la lumière, par nature, dérange ceux qui s'habituent à l'obscurité. Mais ne te défends pas, ta paix sera ta meilleure réponse. Ne combats pas par les mots, mais par la constance du bien. Je te confierai des missions que tu ne comprendras pas tout de suite. Tu seras parfois conduit dans des lieux arides, non pour y mourir, mais pour y planter la première graine d'espérance. Tu parleras à des cœurs qui te paraîtront fermés, mais ne te fie pas aux apparences. Je travaille en silence. Ce que tu sèmes aujourd'hui germera peut-être dans des années. Ton rôle est de semer, le mien est de faire croître. Souviens-toi, je n'ai jamais appelé les plus forts, mais les plus disponibles. La puissance du royaume ne réside pas dans la force humaine, mais dans l'humilité qui me laisse agir. Plus tu t'effaces, plus je peux apparaître. Plus tu renonces à ton contrôle, plus ma volonté devient claire. Car ma gloire ne s'impose pas. Elle se révèle à ceux qui me laissent la place. Il viendra un temps où tu porteras des responsabilités spirituelles. Tu guideras, tu consoleras, tu enseignerais peut-être. Mais garde-toi de croire que cela vient de toi. Tout ce que tu donnes, tu l'as d'abord reçu. Et celui qui se souvient de la source ne se dessèche jamais. Reste à genoux, même quand je t'élève. La hauteur sans humilité devient précipice. Mais l'humilité, même au sommet, reste un autel. Je veux aussi t'apprendre à célébrer la beauté. Vois comme chaque chose, même simple, parle de moi. Le vent sur la mer, la lumière sur les feuilles, le rire d'un enfant, la patience d'un vieillard. Tout cela est prière sans parole. Apprends à lire mon visage dans la création. Tu y découvriras une tendresse infinie. Celui qui contemple la beauté apprend à aimer plus vrai. Ne te coupe pas du monde par peur du mal. Sois dans le monde, mais pas du monde. Sois témoin, non juge. Ta mission n'est pas de condamner, mais d'éveiller. Ceux qui dorment dans la nuit n'ont pas besoin de cris, mais d'une lumière douce qui les attire sans violence. Sois cette lumière, mon enfant, celle qui invite plutôt qu'elle n'impose, celle qui éclaire sans brûler. Je t'enseignerai aussi la persévérance. Beaucoup commencent bien, peu continuent. Mais toi, avance même quand tu ne ressens plus rien. La foi mûrit quand elle survit au silence. Et moi, je suis dans chaque pas, même le plus banal. Ne méprise pas les jours simples, ils sont le terrain secret où pousse la sainteté. Sache aussi que rien de ce que tu offres par amour ne se perd. Chaque geste, chaque pardon, chaque prière devient étoile dans mon ciel. Tu ne vois pas encore la portée de ton amour. Mais un jour, tu verras que même une larme versée par compassion a changé le cours invisible d'une âme. Je te montrerai alors ce que j'ai fait avec tes petits oui, et tu comprendras que rien n'a été inutile. Reste fidèle à la vérité, même quand elle coûte. Ne vends pas ton intégrité pour un instant de paix apparente.
Le monde loue la tolérance, mais oublie la vérité. Or, la vraie compassion ne ment jamais, elle aime sans trahir la lumière. Dis la vérité avec douceur et laisse la grâce faire le reste. Ne t'inquiète pas des réactions, les fruits de la vérité mûrissent lentement, mais ils durent éternellement. Et quand la fatigue viendra, repose-toi en moi. Ne crois pas que tu dois toujours être fort. Parfois, le plus grand acte de foi est de s'allonger et de dire « Seigneur, je n'ai plus de force, mais je t'appartiens encore. » Et alors, ma tendresse te recouvrira comme une brise du soir. Je te relèverai non par exigence, mais par amour. Car je ne t'utilise pas, je t'aime. Souviens-toi enfin, mon enfant, le but n'est pas de réussir, mais d'aimer. Tout le reste passera, les œuvres, les titres, les mots. Mais l'amour demeurera, car il est ma nature même. Apprends à aimer sans attendre de retour, à servir sans reconnaissance, à semer sans récolter. Et tu verras, dans cet abandon, la joie deviendra ton vêtement. Tu es mon témoin silencieux dans un monde bruyant, mon apôtre du cœur, mon messager de paix. Continue, marche, aime, pardonne, et ne t'arrête pas. Je marche devant toi, derrière toi et en toi. Et même si tu ne le sens pas toujours, chaque souffle que tu prends résonne de mon nom. Tu vis, tu avances, tu espères, c'est déjà ma victoire. Mon enfant, le temps des questions s'achève. Je n'ai plus le moment de chercher, mais de reposer. Tu as marché longtemps, souvent sans comprendre, mais chaque détour, chaque silence, chaque larme t'a conduit ici. Ici, dans cet espace où tout devient simple, où l'amour n'est plus un effort, mais une respiration. Regarde autour de toi, le monde continue de courir, mais toi, tu as trouvé le centre immobile. Ce lieu secret où rien ne manque, où je demeure, non comme promesse, mais comme présence. Ce lieu, c'est ton cœur uni au mien. Tu n'as plus besoin de mots pour prier. Ton être entier est devenu prière. Tu n'as plus besoin de preuves pour croire. Ta confiance est devenue vision. Tu ne cherches plus la lumière, car tu es devenu transparence. Tout ce que je voulais pour toi, je l'ai accompli. Te ramener à toi-même, pour que tu me découvres là. Tu m'as cherché dans les hauteurs, et je t'attendais dans la profondeur. Tu m'as cherché dans le tonnerre, et je parlais dans la brise. Tu m'as cherché dans le lointain, et je t'habitais depuis toujours. Maintenant, tu comprends, je ne t'ai jamais quitté, pas même dans tes chutes. Chaque fois que tu pensais tomber, je te portais. Chaque fois que tu doutais, je croyais en toi. Chaque fois que tu pleurais, je recueillais tes larmes. Car ton histoire, mon enfant, est aussi la mienne. Ne te sens plus séparé de moi. Le temps de la distance est terminé. Tu n'as pas à me chercher ailleurs. Je suis dans ton souffle, dans ton regard, dans ton silence. Quand tu aimes, c'est moi qui aime. Quand tu pardonnes, c'est moi qui guéris. Quand tu vis, c'est moi qui vis en toi. Laisse-toi aimer sans condition. Ne t'efforce plus d'être digne, tu l'as toujours été. Mon amour n'est pas une récompense, mais ton origine. Tu n'as rien à mériter, seulement à accueillir. Et quand tu t'ouvres ainsi, libre et nu devant moi, tu découvres la paix qui ne dépend de rien. Cette paix, c'est le royaume que je t'avais promis. Ce n'est pas un lieu, mais un état. C'est le sourire silencieux de l'âme réconciliée. C'est le chant intérieur de celui qui a cessé de lutter. Tu l'entends déjà? Il monte de ton être comme une aube. Maintenant, deviens ce que tu es, lumière du monde. Pas pour dominer, mais pour révéler. Pas pour convertir, mais pour consoler. Sois ce rappel vivant que l'amour triomphe toujours. Sois la main tendre dans un monde dur, le regard qui relève, la parole qui réchauffe, et quand tu parleras, que ce ne soit plus toi, mais la bonté qui s'exprime à travers toi. Quand tu toucheras quelqu'un, que ton geste guérisse. Quand tu écouteras, que ton silence devienne refuge. Ainsi, ton existence entière deviendra sacrement. Ne crains plus l'avenir, il est déjà béni. Ne regrette plus le passé, il est déjà pardonné. Reste dans le présent, il est déjà saint. Là où tu es, je suis. Et là où je suis, tout devient vie. Alors, respire, mon enfant. Laisse le monde tourner sans t'emporter. Tu n'as plus à courir vers moi, car nous ne faisons plus qu'un. Je suis ton commencement et ton repos, ton désir et ton accomplissement, ton feu et ta paix. Et quand tu douteras encore, car tu es humain, souviens-toi de cette parole. Rien, jamais, ne pourra te séparer de mon amour. Ni la peur, ni la faute, ni la mort, car l'amour est plus fort que tout, et cet amour, c'est moi.
Maintenant, marche dans la lumière et deviens, à ton tour, refuge pour ceux qui cherchent. Ne parle pas de moi, laisse-moi parler à travers toi. Ne prouve pas mon existence, incarne-la. Que ta vie soit le sermon que personne n'oublie. Et quand ton chemin s'achèvera sur la terre, tu ne me verras pas venir, car je serai déjà là. Tu franchiras le seuil sans peur, comme on rentre enfin à la maison. Et je te dirai simplement, regarde, tu es revenu, mais tu ne m'avais jamais quitté. Alors tu comprendras tout, les silences, les absences, les blessures, les grâces. Tout avait un sens, tout menait ici, à cet instant où tout est lumière, où tout est amour, où tout est moi.